Christian life kanmah nih Khrih hi kan bawmh awk si lo i amah tu nih kanmah hi totally in a kan phorh i a kan hman ding tu kha si. Tahchunhnak ah kha vun vun ṭang ta ṭang a ṭan ahcun ka dok kho lo. Asiloah a ṭan ah ka dawh kho lo cu ai zuam tuk. Sinain a ṭan lo ahcun ka dawh tikah khan fawi tein ka kalpi khawh. Kei hi Khrih thlarau ka si i nang hi minung na si i na chungah khua ka sa i ka cung i nai dinh deuh paohpaoh ah hin ka duh paoh in kan hman khawh lai. Na ṭan ve si ahcun zeitik hmanh ah kan hmang kho lai lo. Na kut na vun dorh paoh ah khan kan hman lai i kan na kut na rengh paoh ah khan nangmah nih rian na vun ṭuan lai. Laimi Christian life kan ti minung lei hnarcheu Khrih rianṭuan ning Khrih thlarau rianṭuannak hnarcheu a si caah kan ba tuk in nan i zuam tuk in nan i hne tuk i nan pianthar zong i nan bat tuknak hi zeidah si tiah cun dinh nan philh caah a si ti kha Sabbath ni ai thawknak kong te kha vun cem ka duhmi si. Fiang ko ti. Pathian rianṭuan zong hi i hne hrimhrim hlah. I hne lai cih. Siavan zong i hne hrimhrim lai. Zeitin dah na um lai ti cun a dinh tu nai din lai. I pumh na huam lo caan um maw? Um ti. Pumh na huam lomi khi dinh nun na ngeih lo caah si. I din law na chung ummi thlarau nih fawi tein biakinn ah an kalpi ko lai. Pumh na huam lo i inn i nai benhnak hi na ṭang tuk nangmah duhnak kha exercise na tuah caah biakinn ah thlarau nih an ratpi khawh lo bia tu khi si. Thlarau cungah khan i din law nangmah na baat tuk zongah aw thlarau cung khan i din law ho nih dan kalpi lai? Thlarau nih biakinn ah an kalpi lai i na nun ah hin amah Khrih muisam a lang ko lai ti kha Sabbath ni kong he pehtlai in vun chim duhmi si. Kha Sabbath ni cu ni sarih a si i niruk chung rian a ṭuan i ni sarihnak ah Pathian ai dinhmi hi sullam a ngei zungzalmi a si. Sullam a ngei taktak. Sullam a ngei i Eden dum in Sabbath ni a thawk bantukin Eden dum ah hin Sabbath ni i i dinh ṭhan ding hi Pathian program a si. Ka bia ka nolh lai. Sabbath ni cu khoika in dai thawk? Eden dum in. Sabbath ni cu Eden dum i ai thawk bantukin Sabbath ni ah khan Eden dum i kirpi ṭhan ding hi Pathian program a si. Na vun zoh lai i Sabbath ni cu Eden dum in ai thawk i Pathian nih rian a ṭuan i ai dinh ni kha Sabbath tiah kawh a si i cu Sabbath cu nan vun ka leh bantukin Moses chan ah khan vei ah a hung cang, dan ah a hung cang ṭhan. Eden dum i rak tuah cangmi dinh ni kha Moses chan a hung phak tikah nawlbia pahra ah a hung cang. I cu Sabbath ni ah cun zeitluk in dah Sabbath ni an rak ul tiah cun Sabbath ni ah rawl chuan ding zong si lo, Sabbath ni ah thilrit cawi ding zong si lo, zeihmanh tuah lo bakin i dinh ding kha rak si. I Sabbath ni cu dan ah a hung kal i nawlbia pahra ai tel i nawlbia pahra khan an hun zul i kum saupi an zulh i kum sau ngaingai an zulh. Kum sau ngapi khi Kanaan ram an um in Eden dum khan vun na mitthlam khan cuan ra lengmang ra lengmang i Abraham te chan khan Abraham kha Kanaan ah um sakaw Kanaan khan Egypt ah vung kal ri i Egypt ram hmanh ah kum zali leng an um i Egypt ram khan an rak ra i Kanaan ram an phak tikah hi Sabbath hi a sullam Pathian nih a vun kauhter chap. Sabbath ni ti cu niruk ni rianṭuan niruk tiang rianṭuan i an ni sarihnak i zei i dinh kha Sabbath ni ulh ti cu si. Sabbath ni kha kum saupi an ulh hnuah Pathian nih Sabbath ni kha a vun karh i a sullam kha kau deuh in a vun langhter hna i Sabbath ni nan ulh bantukin atu cu Sabbath kum nan ulh lai tiah. Sabbath ni khan zei dah kal? Sabbath ni an ulh dih hnu khan Sabbath ni in zei dah kal ṭhan? Ni in kum ah kal. Sabbath ni hi zeidah rak si tiah cun niruk chung rian nan ṭuan lai i an i sarihnak nan i dinh zongah keimah Pathian nih kan cawm hna lai ti kha Pathian a rak duhsakmi si. I din bak law nan i dinh zongah rian nan ṭuan lo zongah kan cawm ṭhiamṭhiam hna lai tiah a ti i niruk chung rian an rak ṭuan i an i sarihnak kha an rak i din tawn. Cun Pathian nih Sabbath ni a rak pek hna nak tinhmi tampi lakah pakhat cu zumlotu vialte kha Nikhat, nihnih, nithum, nili, ninga, niruk, nisarih ni zongah rian an ṭuan. A mithim pawl kha cu an i sihnak kha inn ah an um sawsawh. Zumlotu pawl nih ziah rian nan ṭuan lo tiah an ti tik hna. Kannih cu Pathian thimmi kan si ti kha an nun ah fiang sehlaw vawlei ah hin hawi he i bang hna hlah seh. Hawi rian an ṭuan lio bak ah khan i din bak hna sehlaw mi nih an zoh hna khan Pathian mithim an si. Ni sarihnak an i din lengmang, ni sarihnak ai din lengmang mi hi Pathian minung an si ti hngalhternak ah Pathian nih Sabbath ni hi a rak ulhter hna. Sabbath ni khan u le Kanaan ram an va phak tikah Pathian nih Sabbath ni kha Sabbath kum ah a ṭupiak hna. Ni kha zeidah a ṭupiak hna? Kum ah a ṭupiak hna i Sabbath kum ulh ti cu Sabbath ni bantukin kum ruk chung rianṭuan i a kum sarihnak zei ding? A kum i dinh i rianṭuan lo ding bak kha si. Kanaan ram an, Kanaan ram an phak tikah Sabbath kum kha kum fa kum suidan fate ulh ding a si. Sabbath kum an phak fate hi misifak mirum thleidannak um loin nan lo le nan ngeihmi vialte kha nan i hrawm lai ee tiah a ti hna. Sabbath kum a phak fate cu misifak zong rum lo ah kal khawh si. Israel mi cu zeidah an cin deuhmi si rua nan ruah? Israel mi nih zeidah an cin deuh rua nan ruah? Changvut le zei? Grape. Israel mi nih an cin cemmi cu zei? Changvut le misur si. Misur cu na tuh in kum nga kum ruk ah hin a zei saling na si lai? Kum nga kum ruknak cu Sur na vun tuh tikah kum nga kum ruk he a zei saling na si lai? A ṭhat saling bak si lai. Tu kum in na tuhmi kha kum ruknak kum sarihnak hrawnghrang ahcun a tlai a ṭhat saling bak kha si. Sabbath kum an fak an, an phak fate hi misifak he mirum he lo i hrawm dih si. Sabbath kum phak ahcun Sabbath kum phak lai cu aho nih dah ai ngaih bik lai? Ah, Sabbath kum cu misifak puah kum a si i ho zatlak kum dah si? Tathe vanchiat ton a si. Zeitluk i tathe si zong ah an dum an hau vialte kha keih khar a ngah lo. Keih on i misifak pa te zong kha sei ai phaw lai mirum pa lo ah khan ka a duh zat misur kha law i kum ruk chung za lak zong khan wine i thlak khawh si. Sabbath kum phak lai kha cu ho ca dah sunlawi tuk? Ho ca? Misifak ca nuam taktak. Ho ca dah ṭih a nun tuk? Mirum mi ca cun pitu pain ting a si. Pitu pain ting khan an theih ko lai dah tiah ka ruai. Kawlram ah kan pa le chan ah khan Kawl cozah nih pitu pain a rak ting i pa ta kha a lak i mirum pa ta a lak a lak i a pumh i tama ah a zuar man fawi tein a zuar i ho zong nih dah cawk khawh cang misifak zong nih kan rak cawk khawh cucu pitu pain ting tiah cozah zong nih a rak balmi si. Sabbath kum hi zei he dai lo tiah cun pitu pain ting he ai lo. A sullam cu Kanaan ram an ra phak tikah hin ken mian nei ma Kanaan ram an ra lu ah hin ken mian ngei ma rochaw ni ken ma an i ken ma an i ken lo taklawng tein Kanaan ram an va phan ko i an phak lio ah khan ti hin an um ti hi an bo ah kha ai tluk dih. Sinan minung cu mi thathu phun riantuan phun thluak tha deuh phun kan um. Kum tlawmpal um cun ti ai ngeimi kha zeitin lam ṭhan ai lengmang ai mer ai mer i tin kan um colh ṭhan. Tlawmpal ah khan mirum hi mirum misifak te khan kan um. A hlan i Pathian nih ai tluk tein a kalpi mi hna kha kum zeimawzat ahcun an i mer i tihin mirum le misifak kha a rauh hlan ah an i thleng. Hiti ummi kha kum ruk dan ah hin Pathian nih hnih ṭhan lengmang kha duh. An thiam ma? Tlawmpal ah khan ai mer ṭhan, kum sinak ah khan a zei ṭhan? A hnih ṭhan. A chim duhmi cu minung ka fale vialte hi an nun ruang tein um hna seh ti a duh caah kum ruk dan lengmang ah hin ai mi kha zei a hnih tlawmpal ah misifak cu kan sifahnak in an hngal ma? Misifak kan sifahnak in an hngal ma? Misifak kan sifahnak hi sifah hi a poi loin kan ruah caah khan kan i din tuk i kan i manh tuk caah khan kan si kha a fak chin lengmang i Tlawmpal ah Sabbath kum ah khan a vun hnih hna i a khumvei cun hitin a pok thluahmah ṭhan i kum sui ahcun kan i thlau ṭhan. A hnih ṭhan, an i thlau ṭhan ti lengmang khan a kal i cu ruangah cun Sabbath kum hi a rak ulhter hna. Kanaan ram ah hin kum 500 ring lo hrawng an um ah hin kum 500 cu pasarih in ka sa piak tuah zei dah si lai? Pasarih in ka sa piak lo kum 500 kha pasarih in ka sa piak hmanh. 35 eh? 40? Ha? 71. Vun sa tuah, is it the same? Not 71. No. 49. 70 point something ka si ti. Salamai? Just say 71 or just 70 something. Okay. Kha 71. Kum 500 hrawng an um ah hin Sabbath kum hi kum 70 an buar. I Kanaan ram an phak ah hin Sabbath kum hi ulh an duh lo. Ul an duh lo, ul an duh lo nak cu an hak a kau tuk cun Kanaan ram i rian vun tuan kum ruk vun tuan i a kum khat chung i dinh kha a celh bak in an celh lo. An celh lo i i dinh caan ding ah khan an zei an chih khumvei kha phan ṭhan i an zei Sabbath kum a phan ṭhan i an i din duh ma dinh hi minung nih an celh bak lo i dinh i Pathian hngah i Pathian thangṭhat ai ah khan zeidah an duh deuh rianṭuan an duh deuh Pathian nih bia a rak kamhmi hna cu kum ruk tiang rian nan ṭuan lai i a kum ruknak hoi hna cu kum ka voiter lai i ti Sabbath kum chung in nan ei hnga dingmi kha a kum ruknak ah tampin kan pek hna lai i nan i dinh ruangah nan rawl ṭam lai lo ka zum law tiah ti hna nain an zum duh lo minung cu kan ngaih ah khan ngaih chin lengmang a duhmi kan si caah Sabbath kum ulh kha i dinh kha a celh bak in an celh lo i kum 500 an um ah hin Sabbath kum hi kum 70 an buar. Chanrelnak kha vun ka zoh piak ta hmanh u. Chanrelnak Second Chronicle kha Chanrelnak 2 36 relnak 21. Kha nan vun hmu kho maw? Kha fanak te vun ka rel piak ta hmanh u pakhat nih Falam he Hakha he kan vun rel ta lai. Kha kho ta lawm thang deuh tein nan vun kan rel piak lai zaangfahnak tein. Kha kho ta lawm khoma se khan cun na dir ah khan a ṭha ko kha vun dir vun rel ta hmanh. Tlinternak caah khan a si. Kum 70 tlinternak. Na fiang ma na relmi? Fiang lo. Na fian lo kha na rel ning in ka theihthiam ngai. Eh, na fiang lai lo. Cun na fian lai lo nak cu fian a har deuh vak mi a si ca zong ah a si men lai. Voikhat te na vun ka rel piak kho rih ma? Kha ekan ekan ngun ka rak suai lai maw? Atu na relmi kha ho nih dah chim? Ho chimmi dah si? Jeremiah nih a chimmi si ee ti kha Jeremiah nih chimmi cu zei dah si tiah cun kha van rel ta Jeremiah nih chimmi cu Ha zei kan ting kan ning hala rel lo vun ka dir piak ta. Kei kei lem ka dir ve ko cu. Kha zei kan ti hnga. Kha Jeremiah nih a chimmi bia Bawipa bia kha atu cu na chim cang lai. Jeremiah nih zei kong dah chim ti kha van rel ta. Kha ram nih ram a timi kha khuazei ram dah si rua tiah na ruah? Kha Bible nan rel tikah ram nih a ti tikah nang cu ram nih na ti na lan cu khuazei ram si Rengkun ma si America ma si ti zong na ruat ti lo ram nih na hei ti ram nih na hei ti cu ram na ti ah khan na dir bak awk si zei ram dah si ti kha dawh nai hal ti lo cu me khun nang le nangmah nai theih nai thoh lo tikah khan idea thar zong lo a phi zong na hmu lo Jeremiah nih bia chimmi ram nih a ti ram nih na ti na va lan ba ram le ti zei ram dah si ma kha kha atu na chimmi hi Khrihfabu kong si ma atu na relmi kha Khrihfabu kong si ma Ha na relmi kha Khrihfabu kong si ma? Zei kong dah si? Ram kong. Ram timi cu belh a khomi ram khi ma si maw? Naingan pakhat khi dah si? Ah, kha. Siahcun makha ram na timi kha khuazei ram dah si dawh si? Aya na khen kai lawmh ning cu hallelujah makha hmailei ahcun Bible na rel tikah khan ram nih a ti sin khuazei ram ti kha mekhun nei hal colh lai. Jeremiah nih zei kong na chim tiah cun ram kong a chim i zei ram dah si na vun chim bantukin zei ram dah si Kha Kanaan ram si caah Kanaan pung te kha amah tawk tein ka vun suai lai hi Kanaan ram cu si kha hi Kanaan ram nih hin ee ti kha vun chim cang. Kha ram ram nih zeidah a ngeih? Kha Sabbath kha ho ca dah si? Khrihfabu Sabbath ma si maw ram Sabbath dah si? Kha atu i Sabbath na ti lengmang mi hi Khrihfabu ta ma si maw naingan pakhat i Sabbath dah si? Ram nih a ngeihmi Sabbath a si ee. Det oh Sabbath hi ram ta pei naingan pakhat nih a ngeihmi pei a si hi ti kha a bia rak ummi na rak hrelh lengmang. Kha ram nih zeidah a ngeih ti? Sabbath a ngei ee ti. Aw, Kanaan ram nih hin zeidah rak ngeih? Sabbath a ngei ee ti kha vun rel cang. Atu cu khi a thluak kha ka sa cang i ralrin tin a ruah cang. Kha bak kha Bible rel ning si cu. Tei tiam ma nan rel so so a lan cu khi zeidah si ti a deih pe kha a keu cang a fiang cang kha. Ta tu kha ram nih a Sabbath kha Kha ram nih Kanaan ram nih ram timi kha Kanaan te ka thlen lai. Kanaan ram nih a Sabbath kha zeiti aa lawmhpi hlan tiang si ram nih a Sabbath hi i lawmhpi seh a timi a tlin hlan tiang kha ti van chim van rel hlah. Okay. Kha kum 70 tlinternak caah khan kha zeidah rawk ti zeidah rawk ma khan zeidah rawk Zeidah a rawkmi khi si? Zeidah a rawk? A ram kha a rawk i rawk nelnul in a um i makha a rawk a rawh lio kha zei a tuah lio si ti? Ha? Kha kha kai lawm kha kha kai lawm ah na men lo na men lo kha kha eh Bible carel cu mata khan a si. Jeremiah nih a rak chimmi kha chanrelnak ah langhter ṭhan um i Jeremiah nih a rak chimmi bia cu ti ram nih a timi kha Kanaan te ka thlen lai i Kanaan ram nih a Sabbath kum vialte kha tling tein a ulh hlan lo kum 70 chung vialte kha Kanaan ram kha zeitindah um ti? Rawk, nel, nul in a um ee ti. Kanaan ram kha rawk nel nul in a umnak a ruang cu Kanaan ram kha rawk nel nul in a um lio kha Kanaan ram nih zeidah tuah lio si? Sabbath a zei lio? A ulh lio si ee ti. Zeitindah ram nih hin rawk nel nul in a um tikah a Sabbath kum cu a ulh ning si? Zeitindah Sabbath kum ulh le ram rawh nel nul cu pehtlaihnak ngeih? Ha, zeidah ram ram kha rawk nel nul in a um lio ahcun Sabbath kum cu ul in a um de cun ram naw rawk nel nul in um ti cu ahohmanh nih khan cultivation an tuah ti lo. Lo an thlo ti lo, facang an cing ti lo, mitsur an zohkhenh ti lo i a bua dih bur pin um i kha hohmanh nih ṭuan lo i um lio kha rawk pin a um lio a si kha a rawh lio kha ram nih zeidah ulh? Sabbath a ulh. Ram nih Sabbath a ulh ti cu phundang in ka chim siah cun ram kha ṭuan lo tein ai din ti khi sullam si. Siah cun Kanaan ram hi ṭuan loin a um khawh nakhnga ding caah rianṭuan a duh tukmi Israel mi hna kha khoika dah kalpi an hauh? Ha? Kha Kanaan ram ah hin hodah um atu lio hi? Kanaan ram ah hin Israel mi an um i Pathian nih a timi hna cu Kanaan ram hi kum fate thlawh ka siang lo e ti. Kum ruk nan ṭuan lai i a kum suihnak kha Kanaan ram hi i din seh tiah ti ti. Sinain an hak a kauh tuk caah an ṭuan zungzal i kum za chung nan ṭuan cang. Kum 500 chung an ṭuan cang i kum 500 chung an ṭuan cang tikah ram hi dinhter Pathian nih a duh caah rawk nelnul in a um kha a hau. A rawk nelnul in a um tik lawnglawng ah ram nih zeidah ulh lai? Sabbath kum ulh lai. Ram hi rawk nelnul in a um khawh nakhnga ding caah rianṭuantu pawl hi zeitindah tuah a hau? Rianṭuan duh tukmi pawl kha khoika dah kalpi an hau? Khoika dah kalpi an hau? Zeidah an hau? Hmun dang ah kalpi an hauh caah Pathian nih hodah kawh? Babylon siangpahrang kha a kawh i a hung hruai ciammam hna i dinh a duh lomi pawl tlangval ṭhaṭha patung no ṭhaṭha kha an hnarphen a dawh hna i khoika dah a kalpi hna? Babylon ah sal an tang i Kanaan ram kha rianṭuan awk a ṭha ti lo i rianṭuantu vialte kha khoika dah a kalpi dih hna? Babylon ah kalpi hna. Rianṭuan nan duh tuk lo mei? Nanmah pawl hi rianṭuan duh tukmi, Sabbath kum zongah dinh a duh lomi nan si, ka ram ah ra ti hna i Nebuchadnezzar kha sama Pathian nih vun thlah cam ah a ṭhuatter ciammam hna i an celh lo i a har ning hi hla an rak phuahmi cu Psalm 137. By the rivers of Babylon there we wept when we remember Zion tiah hla an sakmi kha. By the rivers of Babylon ti hla an sakmi kha nannih nan rak hngalh lo, nan rak laam kha ti. By the rivers of ba lam lam cang hanu aya ning rak a si khawh ning cu ka kha zei dah si tiah cun Kanaan ram i a ummi mihakau pawl, zat a hngal lomi, rum zong i Pathian thluachuah Pathian nih a pek ko zong i zat a hngal lomi pawl, rianṭuan lawnglawng a duhmi kha Pathian nih a zei hna? Rianṭuannak ram sal ram ah kalpi hna i sal an ṭuan ciammam i an celh lo i Zion kan ngai tuk i Zion kan ngaih tuk ah hin Babylon tiva kam ah kan ṭhu i kan ṭap ee maw Zion kan in philh ahcun atu cu kan in philh bak ti lai lo. Kan in philh a si si ahcun kan kut thiamnak kan le le kan dang vialte hi ca dih hna seh, ro dih hna seh ti tiangin hla an rak phuah i hla an rak sa. I Babylon ram ah hin kum zat ah sal an tan? Kum zat ah sal an tan? 70 an tan mi kha zei ruang ah dah si tiah cun Sabbath kum an buarmi kum zat bak bak te kha sal ram an kal. Ah, Ma cu zong hi kan tinkhansa kan lak hlei lomi hi khuaruahhar taktak a si. Sabbath kum nizan pastor pa nih tete khanmi cu thongkhat kan hmuh ahcun zakhat pek kha kan i foih te nain thonghra kan hmuh ahcun thongkhat pek kha kan i harh cang ee a timi kha he dai lo de cun Sabbath ni ul cu a fawi te nain Sabbath kum ul cu an celh ti lo. Theithiam ma? Niruk ni sarih i niruk vun din i nikhat te vun ul kha cu ho paoh te nih khan ul khawh dih si nain kum ruk rian vun ṭuan i a kum khat vun ul kha cu a celh bak nan celh ti lo. Ei Sabbath kum an ulh lo caah khan an ulh lomi kum vialte kha Pathian nih cazin ah a khumhpiak hna. Aw, Sabbath kum nan ulh lo ti kum khat. Aw, chawla va nan duh ti kum hnih. A bil piak lengmang hna. Sawm sui tling cang. Hi mi vialte hi nan zun a hau i ka ram nih a Sabbath a ulh a hau a ti. Rianṭuan a duh tukmi vialte kha tum hruai a hruai hna i rian a ṭuanter hna i an lung a fim dih cikcek. Zeitin khan sa ah lak awk um ti. Nina kannih cu sai le sai lo kha ka chim lai. Vun pial ta ka duhmi cu Sabbath kha vun ka philh piak ta law Jesuh kha zeitik ah thawh? Jesuh kha zeitik ah na thawh? Ni sarih ah tho na ti cun Jesuh kha zeitik ah dah thawh? Biakam hlun calendar in a zoh si ahcun nikhat ni ah a tho ti. Zarhkhat chung i a ni hmasa bik Sabbath ni thaizing kha Biakam hlun calendar cun ni zatnak nikhat ah Jesuh kha Sabbath ni a thaizing ah tho i Sabbath ni ah Pathian thangṭhat ti loin Sabbath ni zeitik ah dah an i ṭhial? Sabbath ni a thaizing ah an i ṭhial. Zeiruang dah thaizing ah Pathian an thangṭhat ahcun Sabbath ni thaizing ah khan Jesuh nih thlan a tei cu thihnak a tei caah Jesuh nih thihnak le thlan a kan teipiak ni ah khan lamkaltu le zumtu vialte kha Pathian lawmh in caan an hmang. Cucu nihin ah Bawipa ni kan ti lengmang mi kha si. Sabbath kan kaltak hi ho nih dah thawk? Jesuh nih a thawk. Zeicahdah Sabbath ni ah Jesuh a thawh lo tiah cun Sabbath ni hi rian phung si lo cu. Theithiam Jesuh zeiruang dah Sabbath ni ah thawh lo tiah cun Sabbath ni ah Jesuh nih teinak a hmu lo cu. Sabbath ni cu teinak hmuh ni si lo zeiti ni dah si? Dinh ni si caah Jesuh nih thihnak le thlan kha Sabbath ni ah lo cu. Zeitik ah dah tei? Rianṭuan ni a thaizing ah khan a tei cu. Thlan le thihnak kha Sabbath thaizing ah a kan teipiak caah thihnak le thlan a kan teipiak ni kan ni khawngsawng Jesuh a rat lio ah khan kan zei? Kannih nih biakinn in kan va kal i hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat. Pathian kan thangṭhatnak cu zei ruangah? Jesuh nih khan thihnak le thlan a kan teipiak caah puai kan khan ni khi si cu kan ningzahnak vialte Jesuh nih a kan teipiak. Kan ngaihchiatnak vialte Jesuh kan teipiak ni khin dawk Bawipa kan thangṭhat cu. Cucu a min ah zei ni? Bawipa ni na duh si ahcun zarhkhat chung i ni hmakhatnak silo sile thawhṭhan ni tiah kawh ding a si. Cu ni cu dawk nan vai i thawh i Mother's Day nan hei ti cu. Ka phungchimmi kha rak ngai te law. Bawipa ni Bawipa nih thihnak le thlan a tei ni kha Father's Day nan hei ti. Pa le cu tlaruam cu nan va dir i pangpar tonh bantuk, fale nih upat bantuk lo maw? Nangmah ni ma si ma kha nangmah upatnak nih lungwah a si lo. Father's Day, Mother's Day ti te hna hi phuah cop program bak an si. Fale nih nu le pa kan upat ni hi every hour, every second kha kan ni te kan um ni kan nu le kan pa upat ni um lo. Every day kan nu le kan pa upat ding si. Nan vei thawh i Jesuh nih upat ni ah khan nanmah cu sa nan vei ṭhu. Hringtu nu le pawl nan ti dupdep te cun nan va dir i pangpar hna nan va i pe ai. Ah, Lian nu fiang ma? Bawipa ni ah na fale nih an in upatnak kha biakinn ah ziah nai pekter hna. Nangmah upat ni si ṭung lo. Pale na nangmah upat ni si ṭung lo. Zi ho upat ni? Ho upat ni Lian Lian nu chim ko. Jesuh upat ni si cu nu le upat ni zong si lo, pa le upat ni zong si lo. Nan vai thor i Jason Sunday nan hei ti. Jason nung selaw thi a ngamh lai. Carson Sunday nan hei ti. Oh, Bible pe kan zoh zinpan lo cu kan pale nih Bible zoh loin an suaimi program paoh kha mitcaw bantukin nan amen dih hna cu mitcaw le mitcaw lam i hruai cu ping lengmang kal si ko. Minung hna Bible kir a za taktak cang. Ziah khua nan hmuh cio ko ṭung. Si ko lo ma? Jesuh upat ni ah khan dawkaw Youth Sunday nan va i ti rih. Laitlang lei hoi na cun a tam taktak special Sunday ti. Special Sunday um lo every Sunday is special. Bawipa ni fate special a si zungzal zei ni hmanh a sa ṭhu ngah lo eh. Tihin nan fiang ṭhiam. Ka chim ahcun nan fiang, nan lu nan suk nain a zulh cu duh hlah. Nan pale nih an in sik hna lai. A poi taktak si. Atu Laitlang i Khrihfabu cheukhat nih cun kum khat chungah Bawipa ni ni zat dah kan ngeih? Ha? 52 si 52 si a tlangpin 50 ko so Khrihfabu tampi nih cun special Sunday hi 25 to 30 an ngeih cang. Jason Sunday, Carson Sunday, Women Sunday, Youth Sunday, MIT Sunday, ZCC Sunday, Mother's Day, Father's Day. Nihin ahcun zeitiang nan an phuah ti cun Ecology Sunday an ti. Ecology Sunday cu zei si ti cun thingram thingting nak Sunday ti tiang zong Laitlang an tuah cang cu tuksum taktak si siasal biak bak si bak kha. Cu ecology Sunday cun zeidah chim hau cang? Thingram dawtnak kha do chim hau cu, sakhi kah lonak kong kha do chim hau cu, ngatafu lo ding kha do ko chim a hau cu. Carson Sunday kan ti, Carson mitthli kong kan chim. Kan mitthli kan i thlak i Jesuh dawtnak theih ruang mitthli tlak si lo ma kha kha. Carson le an nu an temhinnak ruah tuk ruang mitthli tlak si khamhnak he zong zeihmanh a sai lo ma kha. Zeidah kha ti ruak inn a va kal i mi va ṭah ai khin ai khat bak te si. Mi ruak inn na kal ah na ṭah ve lengmang ko ṭung. Si ko lo ma? Ruak na hum ah nu pawl hna cu ṭah phung si. A ṭap lomi tu hmanh nih a zoh chia. Ruak inn i kal i nu si ṭung i mitthli tlak bal ve zong hi a poi tak. Nu pawl ruak inn nan kal ah nan ṭah zungzal ko ṭung. Cu nan ṭahmi le Carson le Judson kong an chim i mitthli tlak khi ai khat bak te si. Kannih Bawipa nih duhmi mitthli cu Jesuh dawtnak kan theih ruangah mitthli tu kha sullam a ngeimi a si. Cucaah Bawipa ni ah hin aho min hmanh a sa ṭhu ngah lo, aho upat ni hmanh si lo, ho upat ni na si. Thihnak le thlan a kan teipiaktu Jesuh kan azani khawngsawng a lepiuh ni si. Aho hmanh maw Bawipa ni a le rin i piuh lai u ci ti kha chim ka van duh tak mi si. Ha kumza chungah Bawipa ni hin ni 30 kan fir i atu hnu Laimi lak i Khrihfa Every Sunday kha special Sunday ah kan ser lai i khi Jesuh nih ni a ngei ti lai lo i mi kong lawng te kumza kan kal i kumza i ni 30 kan fir siah cun tu hnu kumza cun zeidah kan fir rih lai? Kum ni 30 bak kan fir rih lai i Bawipa ni um ti lai lo amah le ni kha Father's kong Mother's kong nih occupy a tuah dih ding hi poi taktak mi. I kannih zong cacawn nikhat ni in niruk ni tiang Bawipa nih rianṭuannak caan a kan pek i ni zeizat dah a kan pek ve. Jesuh nih thihnak le thlan a tei ni hi amah thangṭhat ni ah a kan chiahpiak ve ti. Si ko lo mei? Bawipa ni Jesuh kha thihnak le thlan a tei i Mary le hawile hna cu deika tein an kal i thlan ah a tei taktak maw ti an va zoh i an i lawm tuk i lamkaltu sinah kha thawngṭha vialte khan ra phuan. Kannih cu tu Bawipa ni ni khat ni ni ruk ni tiang rianṭuan hi kan i za ve lo i ti kan i za ve lo i Bawipa ni zongah rian kan ṭuan ve thluahmah i Ka thinlung ah chuakmi cu Bawipa nih rian na ṭuanmi hi Bawipa nih an khonpiak ve sual a si siah cun na tar lei ah khan na zun ve te sual lai ti hi ka phang taktak. Kha Laitlang ah nan lahkhah kha zeidah a rak si tawn kha? Sikoloma le lian pa kum khat chung rian kan ṭuan ah zizat mu Laitlang nan rak um lio ah khan ting khat rak ngeih kha zapi caah cun a fawi lo taktak si. Nihin ah cun Pathian ṭha i nikhat ah ting khat nan a za ṭhiamṭhiam ma. Laitlang kum khat ah kan hmuhmi na cun khat ah ting khat nan hmuh nain nan duh a fak chin i kum khat i ting khat kan rak khon lio hmanh ah Bawipa ni fel tein kan rak i pum tawn i Bawipa nih thluachuah hun kan pek ciammam i Egypt ram in Kanaan ram pi bantukin Laitlang ram harnak in ram ṭha deuh ah hun kan kalpi i kan duh ning hi a khi a sang chin lengmang bawh. Kum khat ah ting khat kan rak khonmi kha ni Bawipa nih nikhat ah an coter hna i niruk rian nan ṭuan zongah tat dawh nan si lo bang. Bawipa nih biakinn rat hi nan i harh tuk ṭung. Zeizat ngeih dah na duh? Zeizat na ngeih ah dah na diriam lai? Zeizat ngeih dah na saduhthah? Zeizat na ngeih ah dah na diriam lai i biakinn ah zalong tein Pathian thangṭhat ding ah hin zeizat ngeih ta dah na duh? Ralrinnak pek kan duhmi hna cu Bawipa nih Pathian thangṭhat caan i rian na ṭuan tuk a si siahcun khatete kha Bawipa nih a diary an khonpiak sual a si siahcun kum 70 nakin kum nga hi Bawipa nih sau deuh in an zampiak khawh ti kha ralrinnak kan duh a si. Kum sarih nakin Pathian cu kum nga a sauter lo khotu Pathian si. Na ka zum ma? Na kum 70 nakin kum nga hi a let bakin a sau in theihter khotu Pathian si. Zeitindah si lai cun na ngan a dam ahcun kum 70 cu chikkhat te ah a dih lai i na thih lai hoi hna i thi ṭung lo nung ṭung lo na um ahcun kum nga te kha a sau taktak in na hngalh ding hi kan duh piak lo taktak si. Zan khat kan i hngelh lo hmanh ah vava kan tum ti. Kan i i zan khat te hngelh lo har ti ti. Zan khat te lawng lawng fo ei. Zan khat te i hngelh lo a har ning i a mak taktak. I hngelh ding caan i i hngelh lo ca a har tak. Kan sivang dih, kan i let, kan i thal, kan tho, kan zung, kan i kan ding, kan it ma thu. Hngelh lo cu a har taktak. Zan khat te hngelh lo hmanh a har a si siah cun Bawipa nih zan it lo chun it lo in kum nga in chia sual sehlaw zeitluk in dah a sau lai. Pathian minung hna Bawipa nih ṭuan caan a kan pekmi ni ah hin ṭuan ko hna. A kan pekmi lava te hi kin hmang ko hna usalaw amah thangṭhat ni ahcun amah thangṭhat hi a ṭhat zong a ṭha deuh i a taṭin zong a donghnak ahcun a um deuh ti hi thazaang pek kan duh hna i Bawipa ni ah hin maw duhfah hak tukin rian run ṭuan ti lai ui ci. Ziah Laitlang i kan vun nguai kha nan philh ee. Nan vun nguai hi a zaat cang ko ṭung. Zeizat ngeih dah nan duh i Bawipa ni tiang i tlolh tiang tiang i chawva nan kawlmi hi Israel mi hna Bawipa nih thluachuah tampi a pek ko hna bu i rianṭuan an duh tuk i Babylon i sal an tan bantuk hin kan pumpak nun ah hin kan tar lei hoi hna. Bawipa a lawmhter loin ihkhun cungah thi ṭung lo nung ṭung loin Bawipa ni i rian kan ṭuan man hna hi kan zun sual hnga maw ti kha ralrinnak pek kan duh hna. Si ko ti? Si bak ko lo mei? Nanmah nan theih lawng hin maw zatter lai u cih nan unau zong kha va chimh chin ding hi kan ṭuanvo taktak a si. Kha ka lai. Sabbath in Sabbath cu ni a si i Sabbath cu Eden in ai thawk. Kanaan ram an phak tikah Sabbath kum ai thawk i Sabbath kum kum sarih an ulh tikah sorry Sabbath kum voi sarih an ulh ah hin kum zat dah si lai? Sabbath kum voi sarih ulh ah kum zat dah si lai? 49 khua hnih khua na li leisek ku a si. Sabbath kum voi sarih an ulh kum 40 le kum kua a kum sawmnganak hi Jubilee nan tuah lai ee ti. Cu Jubilee cu Jubilee ti cu tukawng ki tinak si paw tiah nan tum lai i thawng nan thanh lai. Sal in nan tlaihmi hna kha an luat lai ee ti. Leiba mi vialte kha a tlawm a tam ruat loin nan ngaihthiam dih hna lai i leiba lo a ti. Cun loram nan i cawkmi lei dumhau nan i cawkmi kha a ngeitu pa sinah nan kherh dih lai ee ti. Nan vun thei. Kanaan ram an rak luh i loram an i khuai ning te khan kum 50 chung cu i cawk i zorh khawh sinain kum 50 tin fate kha zeiti lengmang ding a ngeitu pa sinah kherh lengmang ding si. Jubilee hi a ho ca dah huat a tlai chinchin lai? Sabbath kum nak khan a let sarih in huat a tlai chinchin. Takehpi tu pa in si. Sabbath kum ah khan cun thingthei lawng i hrawm si. Jubilee ah cun a lo ram vialte kha lei ṭha ṭha dum ṭha ṭha vialte kha misifak nu misifak pa te sin rak cawk nak khan kha ka pi tu cu Jubilee kum na lo kan cawkmi vialte hi tiah va ap ṭhan ding kha si. Cucu Bawipa nih Jubilee a tuahter hna ning a si. Bawipa nih ai tinhmi cu Kanaan ram an rak luh lio i ruang tein an luhmi kha ni na ṭhing kum in a ṭhing i a donghnak ahcun a piat bakin Jubilee kum ahcun Kanaan ram nan rak luh i loram nan ngeih ning thleng lo te khan kir ṭhan lengmang seh ti kha Pathian nih ai tinh ning si. Ho ca dah Jubilee tuah har cem lai? Mirum ca cun Jubilee tuah cu har taktak lai. Cucaah loram an i cawk ah hin zeitindah loram rak i cawk si te cun Jubilee kum kum zat dah a naih tiin lo man hi a um tawn. Jubilee kum a naih tuk si ahcun lo ṭhaṭha zong kha a man tlawm te. Jubilee kum a hlat deuh a si si le lo man kha a kai deuh. I Jubilee hi ho ca dah rem lo awk cem a si tiah cun mirum pawl caah cun a ṭhalo taktak. Cucaah na Bible khi va rel law siangpahrang Saul chan ah, Solomon chan ah, David chan ah Jubilee an rak tuah timi voikhat hmanh na hmu lai lo. Bible ca chungah hin Jubilee an tuah hi tuah u ti lawng Pathian a fial hna nak lawng kan hmuh i an rak tuahnak a lang lo. A langh lo hi minung tampi nih an khanh hmaanmi cu Israel mi nih hin Jubilee hi tuah dawh a si lo hlah maw ti hi minung tampi nih an ruah ning a si. Zei ruangah dah si tiah cun mirum pawl ca Jubilee tuah cu zatlak taktak a si ca khan si. Zei khom man a si ah vun pial ta ka duhmi cu Jubilee hi zei he dai pehtlaimi si? Jubilee cu zei he dai tlaih? Ai pehtlaimi si. Sabbath he. Sabbath cu zei he dah ai pehtlaimi si? Ram he ai pehtlaimi si. Cucaah Jubilee cu ram le hi Kanaan ram he ai pehtlaimi si. Laitlang ah Jubilee nan kan tuahpi ve lengmang mi hi ka khuaruah a har taktak mi si. Lairam ah Jubilee nan kan tuahpi i a min khan an phuah i Teen Jubilee, Diamond Jubilee, Golden Jubilee, Silver Jubilee, khoika dah nan lak ti kha kan hal hna. Khoika dah Teen Jubilee nan lak, khoika dah Golden Jubilee nan lak, khoi nan Diamond Jubilee reference Bible a zummi kan si caah khoika dah Diamond Jubilee na lak, khoika dah Teen Jubilee, Silver Jubilee lak mi hi phuah cop te an si. Bible ah um lomi lawng te an si ti hi chim kan duhmi a si. Kannih Jubilee kan ngei lo. Zeizong dah kan ngeih lo? Sabbath zong kan ngei lo. Sabbath kum zong kan ngei lo. Kannih lai ai dang te ummi um i Jubilee na tuah khawh nakhnga ding ca zeidah na ulh a hau? Ha? Jubilee na tuah khawh nakhnga ding ca zeidah na tuah hau? Sabbath kum na ulh hau cu. Sabbath kum na ulh khawh nakhnga ding ca zeidah na tuah hau? Sabbath ni na ulh hau. Sabbath ni na ulh dih hnuah Sabbath kum na ulh lai. Sabbath kum voi sarih na ulh hnu lawnglawng ah zeidah na tuah lai? Jubilee. Jubilee hi pakhat te lawnglawng um i kum 50 an hung tin Jubilee lawnglawng hi Bible ah kan hmuhmi Jubilee a si ti kha nan sinah langhter ka duhmi si. I Kum 50 kha Jubilee an tuah cu si. Hi Eden in Sabbath le Sabbath kum le Jubilee hi ho ca dah si tiah cun ho ca dah si? Jew mi hna ca le zeicah Kanaan ram ca ai pehtlaimi si. A lawk a ṭha bak lomi si. Hi Sabbath le Sabbath kum le Jubilee cu Jew mi hna ca le Kanaan ram ca si. Hi nih tinhmi a ngeihmi cu kum thongkhat uknak a phak te tikah Jew mi vialte an nun an i hrawm te lainak letway practical in nun hrawm a rak cinhternak hna ka si. A fiang ma? Sabbath le Sabbath kum le Jubilee nih tinhmi a ngeihmi cu kum thongkhat uknak i Jew hna an nun ai ruan te lainak le nun an i hrawm te lai kha hin Sabbath le Sabbath kum le Jubilee in a rak cinhter hna i hi vialte hi kum thongkhat nunnak hmanthlak an si. Isaiah dal 11 na rel sia cun Pathian nih nak a derh te tikah canghngia le zeidah an bok ṭi lai ti? Tuufa an bok ṭi lai ti. Canghngia le tuufa an bawh ṭi lai nak cu zeitik ah an bawh te lai ti cun kum thongkhat uknak ah an bok ṭi te lai. A sullam cu pakhat le mirum le misifak hi an i seh an i nek ti lai lo i an nun ai ruang lai, an rawl ai khat lai i an nun an i hrawm lai tiah ti. Zeitikah Jesuh nih a pennak a derh te tikah cu a pennak chung i Jew mi hna caan an hman te lainak cu Sabbath le Sabbath kum le Jubilee in Pathian nih lettuaih in a rak cinhpi hna i cu Sabbath kum le Jubilee a hmanthlak cu kum thongkhat uknak a si. Cucaah kum thongkhat uknak cu Jew mi hna ca kamhmi a si bantukin Jew mi hna le Kanaan ram he ai tlakmi biafang le sining an si kha na vun philh lo dingah ka duh ngaingaimi a si. Asiahcun kannih hi ta khoika dah Khrihfabu hi kan i tenh ve ti kha vun chim ka duh i Jew mi nih cun Sabbath an ngei, Sabbath kum an ngei, Jubilee an ngei i an i tinhmi cu zei? Kum thongkhat uknak. Kannih Khrihfabu khoika dah kan luh ve tiah cun Jesuh kha vailam thing cungah thi i zeitik ah dah thlan in zeitik ah thlarau kha vawlei ah run thlah kha zeitik ah zeitik ah dah Khrihfa dir zeitik ah Pentecost Pentecost ti cu zeidah si Pentecost ti cu zeidah sullam si Ha? Thlarau i kha ni Pentecost ti cu zeidah sullam si? Pentecost ti cu Penta tin a rami si ni 50 tinak a si. Ni 50 nak ah khan zeidah dir ve? Zeidah dir ve? Zeidah a dir ni 50 nak ah? Bu a dir i zeitik ah dah dir? Ni 50 nak ah dir. Zeitik ah dah Jew mi hna kha Jubilee an tuah? Kum 50 dan ah kannih Khrihfa mi nih ni kan ngeih ve mi Khrihfabu dir ni he zeitik ah dah dir ve? Ni 50 bak ni ah khan Lanhtak puai ni 50 bak ah khan Khrihfabu a dir ve. Cu Khrihfabu chungah cun mirum nan um ko lai, misifak zong kan um ko lai, cathiam zong nan um ko lai, ho zong dam rih lai, cathiam lo, mihrut sangah aho paoh hi Khrihfabu chungah kan um tikah Jesuh takpum ah mi zeidah kan pumkhat mi zeidah kan si rih? Unau Pathian innchungkhar khar kan si. Jew pawl kha Jubilee ah an nun hiti an i hrawm bantuk khan hiti mi vialte kha mirum mifim misang ti an ai niam sangmi kha Jubilee kum ah zeitin an um? An nun ai ruang dih. Cu bantuk cun thar vialte hi Pentecost ni ah Thlarau nih baptisma vun kan pek tikah mirum le misang ti i nautatnak ummi vialte kha zeitindah Khrihfabu chungah kan um ve? A kan merh ciammam din kan i hrawm dih hi. Cucaah cun misifak nih mirum zong kan in ṭih hlei hna lo. Si ko lo ma? Kan in ṭih hna lo ti cu zei ah kan in rel hna lo tinak kha si loin unau kan si cang caah na rumnak nih khan zei kan ti lai? Hmai khah lonak a ka ngeihter ti lo i na rumnak kha ka zeidai can ka rum i cang. Na dam lonak kha ka zeidai can ve? Ka dam lonak ah i cang i kan nun kan i hrawmnak kha Pentecost ni Khrihfabu ah hin kan i hrawm. Kan i Khrihfabu nih cun kan i zumtu nih cun Khrihfabu hi kan zei dah si? Nun kan i hrawmnak Jubilee Jew mi hna nih Jubilee an tuah bantukin Khrihfami hi khoika dah kan nun kan i hrawm? Khoi ah? Khoika dah kan nun kan i hrawm? Khrih ah kan i hrawm. Biadang ka chim ahcun Khrihfabu ah hin kan nun kan i hrawm i Khrihfabu ah hin ahohmanh minta kan um awk si lo ti kha chim ka duhmi si. Khrihfabu ah minta si duhmi hi kan rak um ṭheo ve. Ngama pa me ya uno. Ah. Sakaloma John pa Ziang kha lo le keimah um lo le cu kan ko hram cu cem si mei. A cem lo promise. Kan Khrihfabu ah hin minta si duhnak thinlung run ngei hrim hrim hlah. Khrihfabu cu ai niam sangmi minta pawl vialte zong kha Khrihfabu zeinak ṭumnak minta rak si tawnmi zong kha i ṭhumh i unau ram i umnak he dawkaw Khrihfabu cu si cu ti kha thazaang fak pen pek kan duh hna. A cheu cu Khrihfabu ah hin kan vun in bochan deuh hna khan nan khi kha sang deuh deuh sang deuh san nan tlai deuh deuh nan khi sang deuh deuh san nan tlai deuh deuh nan khi sang deuh deuh a dongh ahcun a tung nan chia ti lo a hmai bung ah thlak awk deng khin nan um cang cu. Na theithiam ma? Mah cucun san na tlaih deuhdeuh ah hin na zei deuhdeuh lai? Na ṭum deuhdeuh lai, na ṭum deuhdeuh lai. Pathian an hman chin lengmang lai cu. Nang cu kan in bochan deuh ah na khi kha step pakhat nangmah lo cun kan in tin na zumh i kal khat na kai nangmah lo cun kan in tin na kai lengmang a donghnak cu kan in phan ti lo i he kan in ti hman awk na ṭha ti lo cu. A ṭhu te phin music thiam nawn mi le aw ṭha nawn mi hi nan chuahnak hi va thut lai cu. Ti ne ro nga piah me. Eh, tuan te ka kal lo ahcun nga cih me. Eh, nei ti ce. Keimah a chingmi ka kal lo cun zo worship service ah an ṭan thei lo ding. Eh, na khi khi vik ai thleng cu ma kha na hngalh lomi cu Khrihfabu zeidah a si ti na hngalh lo ca dawkaw na hun san tei deuh hin khi mi khi khi tlaih nai timh lengmang mi kha Khrihfabu kong kan hngalh lo ca a si. Khrihfabu ah hin ahohmanh minta kan um lo. Minta kan um lo bantukin ho zong dah um lo. Mintami le masibu. Nangmah lo cun keimah lo cun timi lungput hi maw ngei sual ci ciat lai ci. Hi Khrihfabu hi Bawipa innchungkhar khar kan si, unau kan si. Nun i hrawmnak ram ah Bawipa nih thlarau le biatak i fonhmi unau kan si kha nan run philh hna lai lo ti kha vun chim ka duh i Jew nih zei ngei Jubilee an ngei i kannih nih zeidah kan ngeih Khrihfabu kan ngei i Jew mi hna kum 50 tlin fate an nun in kannih Khrihfami nih khoika dah kan nun kan i hrawm Khrihfabu ah nun kan i hrawm ti kha lang ka duhmi a si. Cun neinah Sabbath a zulmi pawl hna kha hi kong hi ṭha tein va hrilhfiah hna u law fiang deuh ko lai tiah ka zumh. Kha cu vial cu mekhun na vun ka halmi siseh law hal duhmi maka zawn hin ma um ma ummi bang. Siapa Selective Adventist pawl khi Khrihfa kha Christian si nawn loin kha atu ni ka Si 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 maka kha Sabbath pawl le Seventh Day Adventist pawl an tlaunak cu tanglei lam i chan a thlen lio anih cunglei lam khan thlun ring khi Jew mi hna design khan Jew si ṭung lo ah khan Jew mi hna lam khan an kal cun Pathian nih chan kha vun thlen i Jesuh thih hnu cun hi lam hi a hmaan ti lo i a tanglei lam khan kan zate kal ding kha si nain annih cu cunglei lam Pathian nih a phih cangmi a pialtak cangmi kha an run zul. Cucu Seventh Day Adventist pawl le Sabbath pawl a dang vialte an zulhnak kha hi cunglei lam khan zul. Jehovah Witness zong a cunglei lam khin zul. I hi kong hi ṭha tein hngal hna selaw a fiang tuk hnga nain. Si, si. Se annih cu leithar vanthar khan zum lo i an in kalpimi cu hin direct in an ra hin an ra ve thluahmah i Khrihfabu hi an hmu lo i an Khrihfabu zong khi nan Kingdom Hall an ti ti. Kingdom Hall an tinak a ruang khi pennak in sau deuh ka vun chim sual sin a sau deuh tua te. Kha Hika na ra i hikan Babylon le Assyria khan sal ah an tang. I tanglei pennak kha Hika hin Israel mi hna nih hin siangpahrang president rak ngeih kha an i ṭhen hlan ah siangpahrang president neih ha siangpahrang kha president rak ngeih kha silo an pennak a cheu hlan ah khan pakhat pennak ai cheu hlan ah khan siangpahrang president rak ngeih Pathum an ngei. Pakhatnak kha ho? Saul. A pahnihnak ah ho? David. A pathumnak ah Solomon si. Ah Solomon chan ah khan pennak kha ai cheu. Zeiruang dah pennak kha ai cheu tiah cun an siangpahrang hi Solomon hi nupi ṭhit in caan a thlah. Nupi pazat dah ngeih kha? Nupi A ngai he a tak he. Kha nupi thongkhat a ngei i zan khat ah pakhat lengmang khin va riak hna sehlaw kum zat ah dah a hmasa bik a ṭhitmi kha cia lai. Kum thum dan lengmang ah khan pakhat kha a hleh va cia hnga. A rak ṭhit hmasa bik mi kha cu kum tham kum thum dan ah khin a va hmuh hnga. Cu tluk cun a nupi hi an tam i siangpahrang pakhat nih a chan chung a tuahmi hi zeidah a si? Zeidah a si? Nupi ṭhit si. Hlanlio siangpahrang an rak mei ngaingai i Pathian nih a rak rian a khinhmi hna an si ko bu ah hin nawl an rak ngeih tuk tikah khat khan an rak um ṭheo. Kannih cu nupi pakhat te lawng kan ngei ti. Pahnih kan ngeih hmanh hi a sual deuh khi kan i vei laklawh deuh caah atu pahnihnak kan ngeih hmanh hi i ti sual deuh bia si pakhat deuh kan ngei te ko. Te nupi pakhat deuh kan ngei ti. Solomon cu kan tei cikcek ti. Kan tei ma? Solomon kan tei ko lo ma? Kan i cu nupi pakhat te lawng kan nei cu. Ani cu zei? Thong ngei. Kan i cu pakhat te lawng kan ngei kan tei te ko. Kan tei te. Nain Jesuh nih a timi cu minu pakhat kha mawino ne na ti siah cun nupi ṭhi thai bang ee tiah a ti. Ma ti siah cun leng kan chuah ah hin A cheu cu nupi panga he zong rak ṭin a si lo. Kan rak ṭinpi mi tu kha kan nupi le nih khan an hmu lo i si ti. Sa ko te ko. Kha bantuk nan rel ah khan cun Solomon nak zong an tam deuh ṭhi mi zong rak um sa ngai lo. Kha ba ve fi fi kha cu ka hei ti ko bia kha si. Nu pawl tu hi cu an si lo an nih cu an thiang ko. Kha ei Solomon nih a chan chung nupi thongkhat a ngeih tikah a pennak kha cheu i tanglei pennak kha Babylon ah sal an tang i cunglei pennak kha Assyria ah sal an tang. I Assyria sal an tan lio ah hin ruang dah tu i a vun ka halmi ka chim tiah cun hi sal an rak tan lio ah hin Isaiah de hna Jeremiah de prophet pawl vialte nih hin thawngṭha an rak chim. Thawngṭha an chimmi cu a rauh hlan ah Pathian nih a pennak a derh lai tiah thawngṭha an rak chim. Cu a pennak cu Pathian nih ho sin ah dah rak kamh hmasa bik tiah cun Abraham sinah a rak kamh cangmi pennak kong kha pennak kong kha vun chim i Isaiah te hna nih a vun nolh i Isaiah dai hlei kha atu nai ka chimmi kha Pathian nih a pennak a derh te tikah cun canghngia le caw le rul le ngakchia zong an i cu an i seh ti lai lo ti pawl kha a vun langhter tikah hi salram i ummi Babylon le Assyria ummi saltang pawl nih khan an ram va kir ṭhan ding le cu pennak chung va um ding kha an i ngaih taktak si. An i ngaih taktak. I cucu pennak thawngṭha ti lengmang mi cu si. Pennak thawngṭha cu khoika in ai thawk cun Abraham in ai thawk. Abraham ai thawk a kal lengmang a kal lengmang mi si. Cu a kal lengmang mi ah cun Jehovah Witness pawl hi pennak paruk oh, ka, ka vun langhter lai. Pennak program kha kal thluahmah i sal a tangmi vialte nih khan zeitik ah dah pennak cu a rat lai an ti. Babylon in an ram an kir hnu, Assyrian an ram an kir hnu zongah khan Israel mi cu vawleicung hmun kip ah sal ah an i ṭhek ve rih ko i zeitik ah dah Messiah cu rat lai ti an ti. Khoika dah rak rat? Bethlehem ah a ra. Bethlehem ah rung chuak i hung cu za i thawngṭha chim ai thok. Thawngṭha chim ai thok lai ah khan Messiah lamkaltu kha hodah si kha? Ho nih dah Messiah kha lam a kalpiak? Isaiah. John nih John nih lam a kalpiak i zei ruang dah John nih khan lam lam a kalpiak? Zei ruang dah John nih khan Jesuh kha lam a kalpiak, hmai a sakpiak? Zei ruangah? Zei ruang dah Jesuh rat lainak ding ah khan John nih khan lam a rak sial chung zei ruangah? Ha? Ah, nan sual i ngaichih a ti fom hna kha zei ruangah dah Jesuh hmai ah John kha a rak kal? An thei kho lai lo tiah ti. Sei a hmaan ko asinain siangpahrang cu direct in khualtlawn phung si lo. Siangpahrang cu khual a tlawn tikah zeidah a ngeih hau? Hmai i tadin a rak puhtu a hau i siangpahrang Jesuh kha khual a tlawng i khual a tlawn hnik tikah ho nih dah lam a kalpiak? John nih lam a kalpiak i John nih khan kha lam vialte kha rak sial a kuarmi kha chil law a sami kha thlam u a chim duhmi cu nan thinlung tlang kha rak ngetter u zeicahtiah cun ka hnu in hodah ra lio ti siangpahrang pa a ra lio i ka hnu a rami pa siangpahrang pa cu a ngan taktakmi a si tiah John nih khan Jesuh siangpahrang kha lam a kalpiak. Lam a kalpiak tikah a lam kalpiaktu pa khan zei an zei Johan kha an zei a hngawng an cik. A hngawng an cik i John nih a chimmi thawngṭha cu pennak thawngṭha kha si. Cun John a hngawng an tan hnu zong amah Jesuh nih khan zei kong dah chim ṭhan? Pennak thawngṭha kha Matthai, Mark, Luke, John thawngṭha pali na zoh a si siah cun thawngṭha Matthai, Mark, Luke, John i sermon hi zei sermon dah si? Zei sermon dah si? Zei sermon? Matthai, Mark, Luke, John i sermon hi zei sermon dah si? Zei zei thawngṭha? Zei thawngṭha gospel? Zei thawngṭha na si? Matthai, Mark, Luke, John i thawngṭha hi nihin ah kan aupimi thawngṭha he ai khat lo. Zei thawngṭha dah an rak aupi? Zei thawngṭha? Pennak thawngṭha an aupi. Ho nih dah pennak thawngṭha cu chim? Amah Jesuh nih a mipi kha mi zeidah an si? A chimhmi hna kha mi zeidah an si? Jew man si Gentile? Jew man si Gentile? Jesuh nih thawngṭha chimhmi hna paohpaoh hi Gentile zeitik hmanh an um bal lo. Jew lawng an si. Gentile an rat ahcun zei ti hna? Oh, uico pawl, zeidah nan rak tuah ve? Tiah a ti hna. Atu cu Gentile rawl pek caan si lo, nan rawl kan pe hna lo ee ti. Hodah rawl a pek hna? Jew a pek hna. Jesuh nih pennak thawng kha chim a chim tikah khan zeitindah a chim? Zeitindah a chimh hna? Zeitindah pennak thawngṭha kha a chimh hna? Khumvei ka ra ṭhan hrimhrim lai khumvei cu off day nan la lai ṭha tein kan cawng taktak cang lai. Pakhat nan kan i ton kho lo hi ta. Jesuh nih pennak thawngṭha kha a chimh hna tikah zeitin in dah a chimh hna? Ha? Na chimh hna nih cun tahchunhnak lawng tein na chimh hna. Zultu khan khuaruahhar tuk i Bawipa zei ruangah dah pennak kong hi tahchunhnak in na chimh hna tiah an hal. A lehmi cu An hna nih khan thei hna sehlaw fiang hna hlah seh tiah ka chimh hna ti. An mit nih khan pennak Jesuh kha ka hmu hna sehlaw an mit nih cun an ka zoh lai nain an hngahmi siangpahrang ka si kha ka hngal hna hlah seh tiah pennak thawngṭha kha an hngalh dingin ka chim hna lo i an hngalh lo dingin ka chimh hna. A fiang ma? Pennak kha Jesuh nih a chim hna, a chimh hna tikah hngal hna seh tiah ma chimh hna, hngal hna hlah seh tiah hngal hna seh tiah ma chimh hna, hngal hna hlah hngal hna hlah seh tiah chimh hna. An lung a fian i cu kha siangpahrang a si an hngalh si ahcun an zei lai? Direct khan an tlaih lai siangpahrang an ṭhutter lai. Jesuh nih thihnak tong lo i siangpahrang ṭhut ding kha a program a si lo caah Jew mi hna nih an hlawt a hau i pennak program kha ai dinhtak a hau. Ai dinhtak a hauh caah kan pennak thawngṭha cu an hngah lengmang mi pennak thawngṭha kha a chimh hna i an hngah a zong cu a ra. Jesuh nih amah kong kha chim ko nain a chimh hna tikah fiang hna hlah seh tiah a ti. Isaiah nih a rak chimmi an mit nih hmu ko lai nain an hmu lai lo, an hna nih cun a theih ko lai nain an thei lai lo timi a tlin khawh nakhnga ding caah pennak kong hi tahchunhnak in ka chimh hna ee tiah. Aw, a mak taktak an ti. An hngahmi pa kha an khawh. An hngahmi pa nih bia chimh hna. An hngahmi pennak kong kha an hngahmi pa nih a chimh ko hna nain an mit kha Pathian nih a huh hna i an fiang lo i an hngahmi pa tu kha a donghnak ah an bengh, an chuih, an hngahmi si kha an hngal lo i cross ah an khenh. Cu cross i an khenh hnu cun zeidah dir? Cross i an khenh i a thih i a thawh hnu in zeidah dir? Khrihfabu a dir i atu hi zei chan ah dah kan um? Khrihfabu chan ah kan um i cu Jesuh nih khamhnak kan tuahpiakmi na hun zumh ah khan thlarau in hrinṭhannak na co i thlarau in Pathian pennak chungah na lut. Jehovah Witness nih cun kha pawl vialte kha an vun nganh i Khrihfabu kha an vun per i pennak khan pennak Khrihfabu chan ah khan pennak in an ra lan i Khrihfabu ti ai ah khan Kingdom Hall ti an i tinak a ruang cu kha program te kha an vun nganh caah July in khan an ra lan lengmang i direct in pennak kum thongkhat uknak i an tisa i va luh ding kha an hmio caah van le hell le vei ti an hmuh khawh lonak kha hi July in khan an kal i Jew mitcawtnak kha a zulmi witness an si ti kha tawinak in Jew mitcawtnak ai hrawmmi an si. Fiang ko lo mei? Jew an mit a cawt caah Jesuh khan zei pennak program vawlei i pennak derh hnga dingmi kha Pathian nih a vun thawn i a thawnnak a ruang cu pennak chung i a nupi a si hnga dingmi Khrihfabu kha vun derhtak a duh. Biadang ka chim si Gentile chan le Jew chan kha ai thleng lengmang ve. Atu cu Gentile chan a si kha witness pawl nih khan an philh i Jew design khan Gentile chan zongah khan Jew design khan an kal i pennak khan an kal peng i an Khrihfabu min zong zei an ti Kingdom Hall an tinak kha Jew mit cawtnak a fawinak in ai hrawmmi an si. Ninni tiang Messiah Pathian a si zong hi witness nih an hngal kho lo. Ho he dan i lawh? Jew he ai lo bak te an si. Jew mitcaw pawl he ai lomi an si ti kha a tlangpi in van chim ka duhmi si. Kha ma cu vial cu si. A dang pakhat hal ding hoi nan um siah cun pakhat cu vun hal khawh si, pathum si. Pakhat vun ka hal law cun kan caan kan van dongh tang lai cu. Mite khalam khi Mathai bu nga nak khi Bawipa thlacam timi khi Okay. Tu himi vek in kha sang cu na rel vek amah le a sang kha Bible ah kha na ṭhen ti lo tikah kha te himi te hi ziang vek san kha tu san i hman ding te a si lo ziang tu sa Se se lawmhnak tampi ka ngei. Bawipa thlacamnak kan timi hi Bible a chan Pathian nih program a suaimi kha na zoh thiam lo ah khan cun na hei telh lengmang ko hnga i a thlacamnak ah khan zeidah a si tiah cun pennak ca i thlacamnak a si. Vancung khuami kan Pa zeiti na min upatnak um ko seh cun zeiti na pennak tlung cang ko seh a ti. A sullam cu pennak a hngakmi hna Jew mi hna ca i thlacamnak a rak cawnpiakmi hna kha si. Cucaah cun nihin cu Khrihfabu chan kan si caah nihin Khrihfabu nih thla kan cam tikah hin piangthar pawl nih thla kan cam tikah Jesuh min in Pa sinah Thiang Thlarau hruai ning in thla kan cam awk a si i kannih piangthar pawl thlacam cu by heart a si awk a si lo. Sinain Bawipa thlacamnak zarhpini fate kan mi kha a sual maw sual lo tiah cun nan bia halmi a sual maw sual lo ti khan cun a sualnak zeihmanh um lo. Sualnak zeihmanh um lo nain thlacam cu a si fawn lo. Thlacam a si lo, a sual lo, zeidah si ti cun Bible memorize zoh lo chim ṭi khi a si. Bible zoh lo chim ṭi a si kha a si caah a ṭha ngaingai. Sinain nan zah tuk cang hnu ahcun caang dang zong chim awk si ve lo maw ti tu khi si. Ka chim duhmi nan vun theithiam ma? Vancung khuami kan Pa ti na chim kha a sualnak zeihmanh um lo. A sualnak um lo nain thlacamtu cu a si hrimhrim lo. Bible cazah a si. Bible cazah a si caah a ṭha. Sinain makha Bawipa thlacamnak na zah tuk cang hnu ahcun cadang zah awk tampi rih i a dang zong kha ṭhial pah a ṭha lo maw ti kha hal kan duhmi hna si. A fiang ma? Eh? Si pennak a hngakmi hna Jew mi hna ca expect in a rak timi hna si. Kan nih piangthar mi hna ca cun thla kan cam tikah by heart in thlacam ding hrimhrim si. Si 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 na uknak na pennak tlung cang ko seh timi cu a hlan i a pennak an hngahnak kha a si. A pennak an hngah bantukin Bawipa na pennak tlung cang ko seh tiah thla an cammi a si. Kannih cu kan vun pianthar bak hin thlarau pennak chungah kan lut. Pathian nih Jew mi hna a rak kamhmi hna pennak kha cu kan phan lo nain zei in dah pennak thlarau kha kan rak teh cun thlarau in thlarau pennak chungah a lutmi kan si. Cucaah cun thla kan cam tikah hin amah Fapa Jesuh min in thlarau hruainak tangah thla hi kan cam awk a si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. Hmm. Thlarau rawl si tiah ti. Makha context a chimmi cu keimah ka zumhnak ah nifate kan nunnak i ti le rawl kha a si chih ko lai tiah ka zumh ko. Asinain kan nih thla kan cam tikah thlarau rawl kan pe tinak zong ah hin a si chih an ti zong ah khan a sualnak cu um hlei lo. I thla kan cam tikah baihat cun thla kan cam ding si lo i kan thinlung chungin thlarau hruainak tangah thla kan cam awk si ti kha chim kan duhmi si. Kan i Khrihfabu na cu zarh fate hi Bible cacang thar lengmang kan zah. Hmaizarh kan zah hnga dingmi kha bulletin ah caang khat kan ṭial. Khi doctrine a lei khin kan kan zah kan ti lai cu. Thla hnih thla thum chung kha sualnak cacang kan zah. Ti sualnak kong cacang kha kan kawl i sualnak cacang kha cang hra hlei nga kha kan thim i zarh khat lengmang kan bai hat. Cun a zarh nawl ah zumhnak cacang zumhnak cacang tete khat hin kan zah i zarh khat voi khat lengmang hi Bible ca hi zoh loin kan chim. Cutu zong cu Bawipa thlacamnak baihat i kan ngakchiat te i chim lengmang nak cun thlen pah zong kha a ṭha lo maw? No sung. Te kha tunai Jesuh Khrih a thihnak kong hi calendar aa lo rom lo ah a si timi khi mipi nih cu kan lungchung ah cun um ko nain a zei bantuk in kha aa lo lonak dah a si timi kha. Okay, okay. Oh, ka chim duhmi cu si kha. Then khat, nih, thum, li, nga, ruk, sarih ti. Hi a hlan ahcun a hlan Jesuh thawh hlan calendar cu mi hi si hnga. Ni khat, ni hnih, ni thum, ni li, ni nga, ni ruk hika hi zei ni? Sabbath si hnga. I Sabbath si Jesuh kha zeitik ah dah thawh tiah cun Sabbath ni a thaizing si caah zeitik ah dah thawh? Hika hin ka ni khat, ni hnih, ni thum, ni li, ni nga, ni ruk, ni sarih si. Sabbath ni thaizing ah thawh caah hika hi ni zeidah si cang? Hihi Jesuh thawh ni si caah hihi kannih nih cun ni zei kan ti? Hika hin a hlan i ni hnih kha kannih nih ni khat kan ti. Ni hnih, ni thum, ni li, ni nga, ni ruk. A hlan Sabbath kha zeidah ai can? A hlan Sabbath ni kha nihin ni kan cacawn ni ruk ni ah khan ai cang i a hlan i ni khat ni kha nihin i kan ni sarih ni ah ai cang ti kha ka chim duhmi cu si. Aw ni khat aw aw zei a postpone te na ti khin ai mer ko cu tan na vun theihthiam lai. Hi a hlan i ni sarih kha nihin ah cun ni ruk ai cang ni khat a post ni khat ai thial. Cun Jesuh kha khika khin a tho khi. Kha a thawh ni kha kannih nih ni sarih kan ti i Jesuh thawh ni khan ni kan thawk ṭhan i ni khat, ni hnih, ni thum, ni li, ni nga, a hlan i ni sarih ni kha nihin i kan cacawn ni ruk ni ah khan ai cang. I Si, mah khan a hlan i ni sarih ni kha nihin i kan cacawn ni ruk ni a chiahnak kha makha ruang khan si. Cacawn ni ruk ni an i dinhnak kha makha zawn te si. Cun kannih kan Bawipa ni rian an ṭuannak kha annih ca cun ni khat ni a si peng caah si. Jesuh thawh hlan ni rel ning khan an kal. Kannih cu Jesuh thawhnak nih khan kan week kha a kan thlenpiak ti kha kan chim kan duhmi si. Cun a rengreng thu ah Zei khom hmanh seh-law, hi hi tu hi kanmah calendar si ka hei ti lai i nikhat ni nih ni thum ni li ni nga ni ruk si. Hihi a hlan lio i Sabbath kha rak si. Hihi Bawipa ni Pathian thangṭhat ni ah Bawipa nih thihnak le thlan a kan teipiak ni si. A sining hoihna siah cun Sabbath ni hi Bawipa ni phak hlan Sabbath hin i din deuh vak law ti a ṭhat bik ning ahcun ni ni cheu tal hi hei i din law a a thaizing Bawipa thangṭhat ni timhtuahnak ah khin ngei kho law a let bak khan a ṭha chinchin mi si. E hlan lio i Sabbath ni a timi kha nan titsa ca hrim khan i din law Bawipa ni thangṭhatnak i kal ding nak ah khan thil hna su i timtuah tanhsinnak ah tuah u law thaizing Bawipa ni kha zalong tein Pathian thangṭhat khawh khi siseh law a ṭha bik cang si. Sinain cu nemmam cu vun chim lo mah Bawipa ni hmanh ah cun nan i din thiam lo i khawhmanhsehlaw mipem thar kan si caah theihthiam awk kan sinak cu um. Asinain mihinak hin nan zual chin zong a si kho men tiah ka ruah. Atu hi Laimi nih a tlangpi cun a thong nan ngei ti thong nan ngei tlawmpal ahcun a mi nan hung tampi te lengmang lai. Nan rian hi zawh lei si loin ti lei ah hin nan kal te ko lai ti hi ka ruah ko. Mm-mm.